No joo, siinä on Estoniakin channel ja tänases videos ma teen sellise challenge nagu No Material Challenge. No Material Challenge on siis see, et kui ma ei tohi nagu materjale kasutada, ehk siis ma ei tohi ehitada ja see tuleb väga raske, aga mis ma siin ikka räägin, hüppame videosse. Nii, ma ei tohi küll materjale kasutada ja ma ei taha küll siis landida kindlasti ka kohe sellise kohta, kus mingi hotspot ma ei taha landida. Landime Riddle Rowi. Ja visake subscribe ka kindlasti, sest meil on praegu mingi 994 suubi, et teeme selle 1000 ilust ära. 6 suubi on puudu, et vajutage subscribe ja kes näeb end juba 1000 suubiga, siis tere tulemast! Okei, mul on aim täna kuidagi, mitte väga hea, aga mul on hea aim täna. Võidu, kes on tahaks praegu ehitada. Jälle ma näen neid. Oi, ma just tahtsin materjali võtta, aga ma ei saa. Ja muidu, kes tahavad, et ma teeks nende mõeldud challenge'id, siis pange oma need challenge'id selle video alla kommentaariumisse. Siin oli, ma mäletan, ma võtsin selle video mõtte ühelt inimeselt, et kes tahab teada, mida ta kirjutas, siis minge vaadake lähemalt sealt videolt, kus mu see eelmine No Skydive challenge oli. Või ehitada ju, aga ma võin näha pikeksida. See on hea. Ma ei saa sellest mätti ka nüüd. No mingi... ma ei saa ehitada ju! Ei, ma ei tohi mett võtta. Ei, jälle nemad vä? Ei, minge metsa! Ei! Miks te pidite tulema siia? Ei, ma ei saa launchpadiga ära ka minna ju. Mine metsa! Ma ei saa launchpadi panna. Ei! Kaduge mina. Reaalselt nüüd vennad on mingid stalkerid ju. Nad on terve tee, nad on siit kusagilt tulnud mul siiani. Mida värki? Need on need samad ju. Kõige metsa. Nagu natuke aega edasi ja reaalselt vennad ikka veel üritavad mind lasta ja ikka veel stalkivad mind. Nad ei jäta lihtsalt järele. Joo mees, ta kellest on nagu oh my god, kuidas see nii halb saad olla. Ega olengi. Veel üks inimene vä? Minge metsa ka! Mine! GG. Aga hüppame järgmisesse mängu. Nii, järgmine mängija. Ma lendan Lazy Lake'i. See on suht risk. Aga ma pean selle risk enda peale võtma. Et jah. Nii, relv. Ma ei tohi mitte midagi lõhkuda, so... Juhu mees. Surprise! Nii. Oi! Okei, mine metsa, ma ei taha seda shotgunni. See on prügi. Nooo! See oli nii napikas! See oli nii napikas, come on, ma pean Victoria ära ka tegema. Aga lähme järgmisse mängu siis. Nii, järgmine mängi ja ma loodan, nüüd tuleb see Victoria ära ka. Väga jah. Lähme Misti vedab sisse. Ma kuulsin just Marauderit päält vä? Sellisele gängi ära. Okei, lähme maja trepist alla. Võtame selles bolt action sniperi ja hakkame inimesi laskama. I'm gonna give you up. Bro, mind venda mingi afki ju. No pole ikkagi. Unlucky. Inimene. Mul on mingi reaalselt mingi level 1 tüübid peal ju. Mis on nii palju flare gunna on tõu?
natukene edasi me saime venna maha , ta tahtis minuga tiimida , ma ei ehitanud , see juhtus siinsamas . Mul oli flare gun, see läks mingi 6 kuult 3-le . Päris raske oli , ta tahtis reaalselt tiimida , ta tuli minu juurde mingi joostes , mingi tantsides selle kit , ma mõtlengi , ta oli see kit . So jah . Jälle 4 killi , see 4 on kuidagi väga unlucky number minu täna . Me ei räägi sellest . Me ei räägi sellest praegu . Me ei räägi sellest nagu absoluutselt , me ei räägi , ära , see unustame ära , unustage ära , unustage ära . kus see haitapja või kes ta iganes on , ta lasi hai nagu , ta raiskab reaalselt oma snaiperi kuhule , et haid ära tappa nagu really mees , really mees . on see seda väärt oh, ? Loot Shark tappis ta ära ju , siin oli Loot Shark . päriselt ka ju , holy man . Loot Shark tappis ta ära , juhtub mees , juhtub . mul on henchman ka ära tapnud , aga juhtub , juhtub . Loot Shark mind vist päris ära ei ole tapnud , aga henchman on , nii et põhimõtteliselt sama . ma sain uue flare gun'i ja ma tahaks seda airdrop'i nüüd sealt ära võtta . kuidagi . oi . oi-oi-oi , kes minu airdrop'i tahab ära võtta , jah . oi , aga mul pole mätta ju . no , mida värki ? täiesti metsas , milline aimbot , aga ma lihtsalt ei saa , ma lihtsalt ei saa . ma pean reaalselt mingi telefoni lobides mängima , oh my god , aga loodan , et teile meeldis see video , kindlasti visake subscribe , teeme selle 1000 subi ära ja üritame teha sellele videole 100 laiki , see on väga suur arv , aga üritame teha , ma usun teisse ja üritame ära teha selle 100 laiki . aga näeme juba kunagi ja ilmselt täna tuleb ka live , et jääge ootele , aga davai , tšauki .